unknown language, right? Jisu i le, tu e thei. Thei. Ravguangc gay e. Kaganv kathui. Jisu i le. Pihin sang na. Jisu wi e. Pawan machang. Mit thi. Rama the. Praise the Lord, praise the name of the Lord. Praise him, all servants of the Lord. For I know that the Lord is great, and that our Lord is above all gods. Whatever the Lord pleases, he does, in heaven and in earth, in the seas and in all deeps. Ravguangc rui na suaihiam gayna tiiloumei sw kan di tho. Kumna aniu tuang taanv hei mathang mathang kahow khang, kahow nimei lu hei praise and worship bi hang rui na zaylou puni. Kum tang rap tu e thei, aniu tuang chakhwang swmei Reverend Namreikeu Pame, Pastor ZNBC, kamei rui na lanpatmei tuang ravsuai hei loulou kan di tho. Tau hei congregation guay hei mata khatna Ravguangc ta thuanc ku nchamlou khang, taanv kahowmei lu hei swan nchamlou khang ding thau khou. Mi kandih ram guay hei, tingsaengna kan kham e. Zauzian rui tuaklou ni, kaguang ni tang mak sa. He, trin le katuang zauzian hei. Akhat rui e, kha guang ni tei. Guang a thuanc ku di khou. Diu kuloumeipu ta. Kata thuanc ku mak ki thei. Niw neihlamei mak the. Kandih puat ta ai phung khwan e. Kandih lungcsuak pi bam mak e. Hei kandih rui ata ti neihla ngam mak de. Zauzian rui ata han guang dat khang kau bam e. Hei trin de. Mang du, healing kansi ba, rui hang tu ran si kansi ba, amei pum ran si sul tau ra, ning bang pa tu tei lung gaylou. Aipou bam panei, aniu khou program. Zani bam ta bam ba, aipou khou ground plan na, hara nang ba ga balai te le. Aipou bam ta hawi kansi na swna guang ke ta pui gay za. Aipou bam ga na mai tu mui ta kati ta theu gaylou. Aniu pum panei, aniu karing ba zani program nei na. Nang yeng ti ra hang ga na ta kai gut kai le. Nang jai ra, nang ngai ra. Aniu kan nam ra peu ra lei nu hara, haguang nei na haguang. Jisu zina aniu peu tingol ta hina mai jai nang ga, to keu za klum ke le. Amen. Special number. Aniu guanglou bungaimei masei nunc kaguay, kadum kadum khou rui mata khat hei dingthang chamlou khou. Aniu mi guayna kiu, meic gaymei hei the ni the. Those who are saved by the Lord, Poubauhmei rui guloumei nunc kaguay thu, they are the incomparable blessed people. Suaihiamloumei, kidada khang maekmei nunc, gaymei nunc No one like you, my dear people of God. Nang kummei baihmei khatna sini mak ge, nzianmei Ravguangc nunc kaguay le. None like our God, none like our God. Aniu Ravguangc kummei khatna sini mak ge. In the same way, Mi tei kumna, none like you. Nang kummei ni baihmei mak ge. Moses said to these people, "You are saved by God." Nang ta Poubauhmei rui guloumei hei, None like you. Nang kummei baihmei mak khe. Because you are the child of God, children of God. Kalam thu nang hei Ravguangc nac di the, Ravguangc nac nunc di the. This is the precious status God given to the people of God. Mi kummei tuang status gaymei hei Ravguangc rui aniu khang tiilou the. Precious standard we have with God. Mi tuang kaman kungmei tuang standard khou aniu ta zay kulou the. We are saved through Him. Aniu hei kapaan rui guloumei laa tow the. We are in the church, we are living in the church. Aniu phuamling khou lung lana, We are saved. Zing hei guang nu dai. The troubles can come. Katuakmei guang punu dai. Sickness can come. Anaw swnuhmei guang nu e. So many problems can come upon the people of God even. Katuak katinmei problem azu Ravguangc mei nunc khang ni guang nu dai. This God is Redeemer. Mei tiki aniu ta, mi tuang Ravguangc hei guloumeipu de. The God is your Savior, Redeemer. Nang ta kanlou guloumeipu de, nang Ravguangc hei. He can redeem you from all troubles and disturbances. Nang tuang kungmei katuakmei kaguay khou rui kamei nang ta laduaklou ngam e. Believe God, He is the wonder working God. Nang rui lwm bammei Ravguangc hei charynmei ngammei Ravguangc e. Believe Him. Kakhou lwmlou o. Whatever happened in our life. Tabui tabui nang tuang panty khou lungriu pu sini. Maybe you are in the seven times greater fire. You are in the fire that is maybe the seven times greater than before. Nang kahu nungc ta khang sung sinina, kum ranmei tuang mei rav luan chaneimei khou nang bam bam nu dai. This God will be with you. Mei tiki mi tuang Ravguangc hei nang khang kaganv kathuic nai bam de. Maybe you are in the lion den. Nang kamang puan khou bam bam nu e. Like Daniel, maybe you are in the lion's den. Daniel kumna nang ta kamang puan khou nai bam nu e. Don't be afraid. Ping riu. Don't be dismayed. Nang lung gay nang e. This wonderful God is our Savior, our Redeemer. Mi tuang charynmei Ravguangc hei aniu ta guloumeipu, kanloumeipu e. He can protect us. Kamei rui na nang ta kanlou ngam e. He can save us. Nang ta gulou ngam e. In the troubled time, Kungmei ganv khou, this wonderful God is will be with us. Mi tuang charynmei Ravguangc hei nang le anei bam cham tan kan bam e. Never leave you and me. Nang ta khatna sini, nang ta ata palou tari tar mak e. All the troubled time, all the troubled time, He want to teach something special for you. Kungmei ryanramei guangmei kathuic khou tei aniu khang ram khat khang chamlou nina guang tuang e. All your troubled time. Kungmei nang tuang ryanramei kaguay khou tei. Understand very clearly. Mi hei thay nthanmei thaylou o. All the troubled time, He want to teach something different. Nang khang kungmei ryanramei guangmei ta nang khou ram nchamloumei kathanna khat nchamlou nina re. All the troubled time, He allowed the troubles and He want to give you victory in the name of the Lord. Nang tuang panty khou katuakmei guangmei ta rui na nang khou rih ngammei tiilou twna nang khang nchamloumei kathanna. This is the last days. This is the last days. Mi hei nkhamhmei ganv di the. This is the last days. Mi hei nkhamhmei ganv di the. Upon the people, upon the people of God. Ravguangc mei nunc kaguay khou. Many problems can come. Kungmei ryanramei azu guang nu dai. Many troubles can come. Ryanramei azu guang nu dai. Persecution can come. Rai riumei azu riu nu dai. But we must be stand boldly with any situation. Mei tiki tabui tabui tuang kaluan azu kaguay khou ni bauna ding kan kage nai e. He never leave us, my dear people of God. Aniu mei guayna ta Ravguangc mei nunc guay ta kamei patlou zat di tu ramh e. You know, you are hearing about many tribulation will come in the end of the days. Kaganv luaimei ganv guang pumei ganv khou ryanramei azu guang puni twna saloumei ta nangniw thay khang e. Wars will come, disturbance will come. Kungmei ryanramei azu ta guang puni dai. Troubles will come. Ryanramei katuakmei guang puni dai. But upon you the glory of God will shine. Kumei tiki nang ruc khou Ravguangc tuang hymdaihmei ta rui na galou puni. Isaiah chapter 60 verse 2 says very clearly, Isaiah 60 tuang 3 khou kumna nthanna sa e. The whole world will be covered with the darkness. Kadi kapwm hei zingmei rui gum niam guang pumei ganv khou. In the whole world Mbaanv kapwm khou. will be covered with the darkness. Zingmei rui gum niam guang pumei ganv khou. And the people will be covered with the thick darkness. Maansei nunc kaguay ta zingmei rui gum niam guang puni. But upon you and me, Kumei tiki nang khou akhou. Listen very carefully. Upon you and me, the glory of God will shine. Kingsuina kinglou o, nang ruc aruc khou tu Ravguangc tuang hymdaihmei rui galou puni. For what the glory of God is shining upon you? Tabui khang rui nang ruc khou Ravguangc tuang hymdaihmei galou ni? When the glory of God is shining upon you, Ravguangc tuang hymdaihmei nang khou galou bam pumei ganv khou. You can be delivered from all disturbances. Baihmei kummei azu kaguay khou rui nang ta laa duang. You can be delivered from all evil powers and authorities. Nthiammei ravsic tuang ngam mak khatni ryanramei kaguay khou kamei ti duak lou ngam e. Everyone raise your hand and say amen. Mei guayna baanzay tana amen. The people of God raise your hand and say amen. Baanzay tana amen. Everyone, everyone, everyone raise your right hand. Mei guayna ra baanzay zay tha lana. And pray to God. Mei guayna kalum khou. Pray to God. Ravguangc khou kalum o. He said, "Even troubled time, you must pray." Aniu tuang kum ryanramei kaguay khou, kakhou kalum nina dai na sa e. Usually the rain coming means I won't pray like that. Ta kumna tingriu mei ganv khou aniu kalum khou. Today, I want to pray. Everyone raise your right hand. Aniu mei guayna baanzay ta zay thaulou khou. Kaganv ta sakal kani kumna. Like that. Mi tei kumna. Lord, we are believing. Aniu lwm e, Poubauhmei. Like that, Lord, we are believing. Mei tei kumna, aniu ni lwm e, Poubauhmei. Your grace and favor is upon us. Nang tuang zauzian akhatni kadancloumei ta aniu khou nai e. Your protection is upon us. Nang tuang zau, ta ni, mi guay rui na, bam bam, kai kwan zuan na puni, pura guang tu kumna, than mara, tang gay na, mi mei mathiu na ta, khou lou tho, kan damcloumei kaipouc, Ravguay Ravguangc Jisu zanc kani rui thuk kuna kalum na e. Amen.